weet nich, of man mi verstahn kann. Ik stah hier nämlich nett direkt in'n Wind. Aver sehn kann ik hier leider nich, aver ik glööv, doch, nu. Dor is en Regenbogen. Oh, wat moi. Moin mitnanner. Wenn ji ja nu denken, hä, dat Kleed, dat hett se doch bi't letzt Video al mal anhatt. Ja, ik weet. Ik dreih disse Video ok an glieke Dag. Ja. So, un falls ji jo nu nett wunnert hebben, worüm ik nett graad so keken heff, ik doch, dor kummt een, deswegen heff ik de Kamera gau utmaakt, wiel ik dat immer noch raar finn, wenn dor irgendeen is, denn in de Kamera to proten. Wiel dat, ja, weet ik nich, dat is irgendwie komisch. Deswegen, ik bewunner echt Lüüd, de dat so könen ohne weiteres. Ach ja, un de Förk, de harr ik nett ok noch nett in Hand, de heff ik mi nett graad haalt. Un ja, mi hett letztens tatsächlich een fraagt, ik weet nich, of dat, wo heet, of dat en eernst gemeende Fraag was. Mi hett letztens een fraagt na Arbeitskleed. Dat was zwar nich hier op YouTube, sünnern op Instagram. Un dor gifft doch disse Videos, wo de hör Outfit so vörstellen. Un ik glööv, dat maak ik nu ok mal. Hola, Chica, deine Forke müsse lebendig sein.